Vawisun May ni 16, 2023 a nia. Manipur buoina update. A bik takin New Ambulance-a umhai unau Meiteihaiin an hung phone a, hieng hin an hung hril a nih. New Ambulance lai zana kan suok ngam ta nawh. Biekin hai rawsieta um hnungin, biekin um ta naw sienla khawm, hla sak ri, khuong ri kan hriet zing hlak a, hi lei hin zana khawm kan in mumal thei ta nawh. Kan ṭi hle a nih ti thu an hung hril a. Hi chanchin ei lakna peia inthawk hin mi ringum taka inthawka chanchin ei hang dawng, ei hang suklang a nih a. Pathien kuoma tin ram tina umhai ei ṭawngṭaina zar a nih ei ti naw thei naw a. Chuleiin hieng thil hung tlunghai dam hi Pathien ropuina a suklang a nih ti hi ei hang hriet a. Hma tieng peia khawm ringtuhai ei umna hmun peia ṭawngṭai ei ta, ram chu ei lak ngei ei hang beisei a nih. Chu ding chun nang le kei ei poimaw a, thei tawpin ṭawngṭainain lo hang san nawk ei tiu. Ei ṭawngṭaina a ra ei sik mek an ta ti chu ei hung suklang ni raw se.